Tukang somai giliran tungguin kagak liwat-liwat. Kalau kagak ditungguin bang entat-entetan bah liwat. Ya tadi saya nungguin bang. Iya gua, padahal banyak banget yang jualan. Somai masih baik muter kemana bang? Dunia. Buset, udah jauh amat ke ujung dunia mah tuh. Saya mah Begitu. apa lah bang, gue gini lewatnya. Udah ini. Berarti ini ngambil di pilar ini. Iya. Belum kawin. Belum kawin saya bang. Umur berapa tahun bang? Berapa kira-kira? Ada 25. Ada 25. 25 ada wae. Ya, ada baik. Saus kecap Iya pakai saus. 12 tahun. Iya saya masih 12 tahun. Kali gocap. Umur saya? Buset. Udah. Bam. Umur gue sangkin gocap. Banyak banget buset. Yang Waduh, 25 oke, 17 oke. Gocap Berapa itu? kagak mau 15 mah. Tuh 15.000 banyak juga ya bang. Makasih bang. Belum bayar saya nih. Maaf. Tuh. Kembali gocap aja, kembali gocap. Bakal THR. Beli gocap. Iya. Serius ini? Iya udah Iya, ya. makasih Bang ya.